Hi, Kuya Ramir. Pinagjojoke ka man sana, Kuya Ramir, kan sa imong console digdi sa laog kan booth. Tigpa pahinang ka man sana, Kuya Ramir. Kasuo ka pa na hinang. Ansa kuyang ka-partner po sa Lado Technical. Kuya Ramir itself, Kuya Ramir Tanay, ansa mo yung chief technician. Katawag niya po dyan ansa iyang batit. Casey from CSPC Nabwa. Kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabian sa indong pinagkakabisihan dyan? Aldaw na po katangunyanin Martes sa petsa 5 na po kan Agosto 2025. Maray na pagkauto kay Sir Andy Marbella kan Task Force Kaayusan. Kaso bago nahiling ko sa post ni Sir Andy. Niya ako sinadyan kaibahan si Ate Kapa Karen Canon Valdez kan Barangay Lapu-Lapu, Legazpi City. Naglibot su Task Force Kaayusan sa Eskinita dyan sa may parte kan Barangay Lapu-Lapu. Tanganing mahali man sa mga obstruction. Sabi ni Sir Andy, igwa ngayaki mga nakalaag ngayang mga motorsiklo, may mga nakabugtak ngayang mga graba, may mga nakabugtak ngayang baybay. Kung kaya tigbisita ninda tanganing ipagirumdo itong eksistidong pulisiya tapo digdi sa tuyang palibot na so mga daiman dapat na parkingan. Halos urual daw iyong reklamo ang sesyon na dapat mantineron kan task force. Ang problema nga ni dito na sa nga ni ang task force sa kaayusan at kalinisan. Dito na sa ang miyembro kaiyan. Dili na para pakonsumisyonon si Sir Andy. Tabata nga ni kaseksi na si Sir Andy. Kung oral daw na nagkakaigwanin problema, nagre-report kan man ibong-ibong na obstruction. Irak man ni Sir Andy. Kaya na pagkauto po sa mga amigo ta dyan sa task force kaayusan at kalinisan. Ano ini Sir Andy? Sa ining lugar po, may mga tigpahali mo ni Sir Andy na mga masetas, pero magayon ini ko na Sir Andy na may mga kangkong na nakahang. Baka dahil man ini Sir Andy obstruction po ano. Iyan ang mga anunsyo asin abiso kan task force kaayusan. And duman po sa mga dai pa nakapagparehistro, medyo sabi ni RD Valasa, diit ngayon nakapila ngayon dyan sa may parte kan Ayala Mall. Sa third floor po tabi tayo dahilan tanya ang po dyan dinarakan na Comelec Legazpi an sa indang pagpaparehistro. Magpasiring na po kamo dyan dahilan sagud na lang iyan sa ngunya na maabot na Domingo August 10 itong voters registration para sa barangay asin sangguni ang kabataan election. Kasi bago Kuya Ramir, habang nagsusurat ako kan ipopost sa Jobe News Online, pigahapot ko sa Joshua kung ilalag ko ba digdi ang 2025 barangay asin SK election. Dahil day pa man baga totally permado ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Itong lay na minausog kan schedule naman kan BSKE. Sabi sa ko ni Joshua, day mo na ngayon ati paglagan ki date, year. Posible nga sabi bagakan pagbisita po digdi ni Secretary John Vic Remulla na permana sana po ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pigahala sa tanganing formal nang may anunsyo na pagsibog ka itong perilian sa November 2026. Pero iyan po kaya na pagpaparehistro naan madagos o daiman madagos ngunan na taon an eleksyon para sa barangay asin sangguni ang kabataan.
day na po nin extension, iyan na pagpaparehistro po kan COMELEC. Sisa nga Ate Angel, ngayon pwede ngayon magpa-register ngayon sa COMELEC sa inang mga respektibong mga opisina. Itong pag-abot kan December 1, dapat po kamuan 15 years old para sa mga para sa sangguniang kabataan. Itong halimbawa si Kuya Ramir Tanay, nag-agum giraray. Nasabutan ako Kuya Ramir ni Casey. Just example lang be. Pero nagkukuyong-kuyongan sa iyang aki. Hindi ngayon pwede ngayon mag-asawa ang aking tatay. Halimbawa lang Casey, may napangasawa si Kuya Ramir, nakapangasawa ulit. Yung magiging stepmom mo, syempre iba na yung apelyido. Pwede siyang pumunta sa COMELEC office para magpapalit ng kanyang apelyido yung sa kanyang status. At the same time, syempre papapalit na siya ng apelyido. Yan ang pwedeng i-accommodate ng COMELEC office dito po sa Bicol Resort, maging sa ibang parte kan Pilipinas. Halimbawa naman, mali ang spelling ng pangalan ni Casey. Ang nakalagay is KX, pero ang pagbasa is Casey. O pwedeng pumunta si Casey doon sa pinakamalapit na COMELEC office, tanganing ipakorek niya an sa iyang spelling kan sa iyang pangaran. Saro pa dyan, ang nagaharap po. Halimbawa ang ngaya Kuya Ramir, since ngaya kan last election, malaki ngaya ang bigayan sa Legazpi. Mapalipat na si Kuya Ramir digdi. Day po tabi yan tigtatanggap kan COMELEC. Dahil ang taan sulamenting ako po kan COMELEC offices. Iyo itong halimbawa na hali sa ibang nasyon, ansarong registered voter, tapos naguli na po siya digdi sa Pilipinas, digdi na siya ma-exercise kayo sa iyang diretsyo na makaboto. Ito lang ang poproseso dyan sa COMELEC offices. Pero itong halimbawa, ako hali sa barangay Kagbakong malipat sa barangay Imalnod, day po tabi iyan accommodate kan Commission on Election. Kaya iyan ang mga dapat natandaan, and siguro huntaman na before kita magdyan sa mga COMELEC offices, igwa na po kita nin sufficiente pong datos o dokumentos na kinakaipuhan. Tanganing pag-abot dyan, ready na po kita. At the same time, madali na po ang proseso. Itong mga forms na pwede po nindong makuha, iyan sa indang official Facebook, itong website po ninda, ang www.comelec.gov.ph, or dyan mismo sa mismong mga registration centers, mga COMELEC offices. Ikaw po sinadyan na pigtatao. Magdara ka mo ballpen ha. Takang Friday Kuya Ramir, aside kang nagduman ako early morning sa Ayala Mall, tatighiling ko sa sitwasyon dyan. Nagbalik akong mga lunch after kan program ko digdita. Tigahalat ko sa tugang ko na magparehistro dyan sa COMELEC Legazpi. Habang naghahalat ako Kuya Ramir kan tugang ko, nag-fill out na ako kan mga information sa duman nga ni sa form na ipigtatao po kan COMELEC. May nagrarani sa Kuya Ramir, naka-lanyard, estudyante, so ibig sabihin naka-estudyante siya, sarong pribadong, di ko alam kung kolehiyo ito na. Sabi sa Kuya Ramir, ate po, pwede po ngaya pahiram ngaya ng ballpen. Tinangad ko Kuya Ramir. Tigpasabli ko man lamang Kuya Ramir sa ballpen ko. Sabi ko, di ba po niya ako estudyante ka? Bakit niya ako wala kang ballpen? Sabi na, ay, wala po kasi ngayon ako ate ngayon na ballpen. Pero sabi ko, nag-aaral ka? Sabi na, opo ngayon ate. O, di ba Casey? Tapos nakapirang balik pa sa Kuya Ramir siyang susubli ki ballpen. Wala dangan siyang ballpen. Hindi ko maintindihan Casey kung wala talaga siyang ballpen, walang pambili o ano. Pero imposible naman na walang pambili kasi nag-aaral sa private school. Or baka ipagpalagay na lating Casey na naiwan niya, nakalimutan niyang dalhin.
Kaya magpasiguro po kamo kay ballpen ta pag-arog ka iyan lalo na pag halawig po ang pila irinutan na makapag-fill out kagabos ka itong sa mga information na kaipuhan duman sa form kan COMELEC. Teka mo mag-edita itong sa mga forms bago pa man itaw po sa kan mga personnel ta dyan sa COMELEC. Igwananin mga check itong sa mga information na dapat po na ibugtak nindo. Tapos pag kulang iyan, ibabalik iyan sa inyo. Tapos para madali na ang proseso. I-check dyan syempre so pangaran, so edad, place of birth, date of birth, tapos kung pera ngayang taon na kamo nag-i-stay sa sarong lugar. Tapos duman sa mga bagong nagparehistro o maparehistro, dapat po igwa kamo darang birth certificate or any valid government issued ID. O kung daiman, iiba nindo si ate nindo, si tita or si tito na makakapagpatunay na kamo po itong personang ito na maparehistro ang residente po kan parehong barangay. Tanganing makaigwa po kamo ni na patunay na kamo po ang residente lang. Sabi ni Sir Alvin Uy, ano po tabi ang pigre-representar ni Attorney Amore Rex Raniesa sa City Hall po, ma'am. Ngunya na pagkahapon, for sure ma-attender na si ex-officio member, Councilor Kapitan Amore Rex Raniese, kan Barangay 8, kan sa iyang primerong session regular, kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi. Dahil lang Kuya Alvin, siya po so nailihir na Vice Presidente kan Liga ng mga Barangay, Legazpi Chapter. Kung sa inbaga ka nakalihis na aldaw, ginibo itong special election dyan sa Session Hall kan sangguni ang panglungsod. Dahilan ta si board member Mila Mama Mila, nag-assume naman sa iyang posisyon na bilang board member kinatawan kan sa bilang board member nga ni matapos po na manggana sa eleksyon na sa Liga ng mga Barangay Albay Chapter. So hapon nag-attender na po dyan si board member Milabal sa session regular man kan sangguni ang panglungsod o panglalawigan sa probinsya kan Albay. Iyan an dayman ki halos ki pagbabago Kuya Alvin, posibleng itaw lang itong sa komitiba sa Barangay Affairs kay Konsehal Attorney Raniese kan mga miyembros kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi. Kay Kuya Joseph Nares sabi na, good afternoon Ate Angel, magkaon po kita gulay na karabasa na may tabagwa. Haloy ng panahon ako Kuya Joseph Nares na dahil nakakata na kain na tabagwang na yan. So tigpapulpog bagayan Kuya Ramir sa hahalian ki dulo ilubutan na part ka itong tabagwang para pa nagsup-sup ka itong su tabagwang madali po ang pag-extra ka itong sunasa laog ninda. Maray na pagkaudto po sa imong lokasyon. Maray na pagkaudto isang ligtas na hapon kay Sir Gary Santander hali po sa Bureau of Fire Protection Legazpi, kay Ma'am Mirna Olanio Peña Redondo, nakaantabay po ngunyan, kay Sir Jobs Volante, kay Sir Pio Fernandez, kay Ma'am May Joan Gesmundo, nakaantabay po ngunyan na pagka-odto, kay Sir Alexander Brenyes Langing. And happy birthday po kay Konsehal Joseph Philip Lee, kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi, and then kay Commodore Ivan Roldan, ang commander po kan Coast Guard District Bicol, sulibar kan sa indang kumplianyo ngunya na pagkaaldaw. Sabi ni Sir Alvin Uy, ibig mong sabihon si Attorney Ranieses counselor na. Opo, Sir Alvin, siya na po ang nag-assume bilang, siya na po ang nagtukaw bilang Vice Presidente kan Liga ng mga Barangay. Digdi po sa syudad kan Legazpi. Ang sa kuyang ka-partner sa Lado Technical, si Kuya Ramir Tanay, as in si KC Tanay, kan CSPC Nabua, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakailangan